מה נשתנה הלילה זה מכל הלילות, מכל הלילות, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, חמץ ומצה. Bonne fête de Pessah, même si on n'est pas encore Pessah. On remercie 613 TV, d'accord, pour ce pré-Seder, avec nous ensemble, avec les enfants. Donc alors, pour le Seder, il faut déjà beaucoup de joie, beaucoup de bonheur. Le mieux, c'est que le Seder, la table soit prête. Si on rentre à la maison dans la synagogue, la table n'est pas prête, c'est pas grave. Surtout, on ne s'énerve pas. On est libre aujourd'hui. On s'est libéré de nos passions et de notre colère. On prépare le Seder comme ça, d'accord, mon cher Michael, la matzah, le maror, le zroa, la charosette, l'œuf, ok, et la laitue au milieu, et la laitue en bas. Alors le zroa, si on n'a pas de zroa, une épaule d'agneau, ou alors une cuisse de poulet, d'accord, si on n'a pas d'épaule d'agneau. Le cuisse de poulet aussi, c'est très bien. D'accord. Le carpas, c'est le céleri. Si on n'a pas de carpas, si on n'a pas de céleri, eh ben, c'est pas grave, on peut mettre une carotte, on met un radis. D'accord. La charosette, c'est quoi la charosette? Eh ben, c'est du ciment qui va représenter le travail, l'esclavage en Égypte. Donc on a l'habitude de le faire avec de la date écrasée et du jus de raisin et du vin. Voilà. Maintenant, s'il n'y a pas ça, c'est pas grave, quelque chose qui ressemble au ciment. Et voilà. Ou alors vous l'avez vendu directement en magasin. Donc maintenant on va attaquer le kidouche. Alors on y va tous ensemble? Allez, alors on va répéter tous les simanim, tous les signes du Seder de Pessah. Seder, ça veut dire ordre. Donc on va maintenant ramener tout l'ordre de Pessah. On y va mes enfants? Allez, 1, 2, 3. Kadesh Okrat Kapas Yachat Magir Otza Motzi Matza Dorech Shulchan Dorech Savon Barech Alech Nirtzam. Maintenant, on va encore une fois, allez tous en souriant, d'accord? 1, 2, 3. Kadesh Ochat Kapas Yachat Magil Otza Motzi Matza Maror Dorech Shulchan Dorech Savon Barech Alech Nirtzam. Maintenant, on va répéter, on va juste dire le signe, le premier signe qu'on doit faire. C'est quoi le premier signe maintenant? C'est Kadesh. Kadesh. On répète tous ensemble? Kadesh. Alors on se lève. N'oubliez pas de boire le verre. Au début, on boit un petit peu pour pas le renverser comme ça tout droit. Et après, la mitzvah, c'est de boire la majorité du verre. Et le mieux, c'est tout le verre. D'accord? Accoudé, penché, à peu près 90 degrés. Comme la montre 10h moins 10. Ou alors 11h moins 5. D'accord? Maintenant, autre chose, mes enfants. Il faut avoir le minimum du verre, c'est 99 centilitres. D'accord? Ou 90 millilitres. Ça, c'est un verre qui fait 90 millilitres. Alors vous avez des verres Duralex ou des verres de cristal aussi. Le mieux c'est de choisir en argent pour montrer qu'on est des gens riches, on est libérés, on est maintenant, aujourd'hui, libre et on va servir Hachem. Alors ça c'est 90. Moi qui ai un verre qui est plus à peu près 200, si je bois là-dedans, il faut boire la majorité ou tout le verre. Si maintenant j'ai un verre de 90, le mieux c'est de tout boire. Et si je ne peux pas au moins, si je suis malade ou quoi que ce soit, que j'en préserve, on boit la majorité du verre. D'accord? Alors prenez chacun votre verre. Chacun vos verres. Alors, serre-moi encore un petit peu mon cher Roni. Parce que alors on se fait servir, comme on est des rois, on se fait servir.
on rajoute un petit peu d'eau. Alors si le Seder de Pessah, c'est vendredi soir, comme cette année, donc on va commencer par Yom HaShishi. Tiftach li, mon fils. Yom HaShishi, v'chulu hashamayim v'aretz, v'chol tzimah, v'chal Elohim v'yom HaShivi, v'lato asher asa, v'yishbot v'yom HaShivi, mikol lato asher asa, v'yvarech Elohim et Yom HaShivi, v'yikadesh אותו כי בו שבת, mikol lato asher ba'elohim לעשות. On continue. Si c'est pas Shabbat, on démarre à partir d'ici. Sinon, si c'est Shabbat, on continue. Et les mois de Adonai Mikael Kodesh, Asher Tigotam Beno Adam. וידבר משה מועד אדוני אל בן ישראל סברי מענן חיים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פריה גבן, אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון וקידשנו במצוותיו ותיתן לנו אדוני אלינו באהבה שבתות למנוחה ומועדים לשמחה חגים וזמנים לששון את יום השבת הזה ואת יום חג המצות הזה ואת יום טוב מקרא קודש הזה זמן חירותנו באהבה מקרא קודש זכר יציאת מצרים כי בנו בראת ואותנו קידשת מכל העמים בשבתות ומועדי קודשך באהבה ורצון בשמחה וששון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת וישראל והזמנים אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. Très bien, mon cher Michael, tu as bien fait de faire, il faut recommencer parce que tu t'as écouté sur le côté droit. Il faut écouter sur le côté gauche. Khazak, très bien. Comme ça on apprend. Si jamais on a bu sans s'accouder, eh ben on refait. On a oublié, alors on refait et on reboit à côté. Alors je refais. D'accord. Alors servez, notre cher Michael. D'accord. Du kidou, je t'ai rendu qui, donc tu refais pas la bracha. D'accord, mais tu refais à côté. Donne-moi mon truc. Puisqu'on a fait déjà la bracha. Très bien. C'était juste ce qu'il fallait. On a fait exprès. Allez, tous ensemble. Ochat. On répète encore une fois. Ochat. Ochat, ça veut dire on se lave les mains. Parce qu'on va tremper le carpas, le céleri, dans de l'eau salée ou dans du vinaigre. D'accord? Du vrai vinaigre. Donc à ce moment-là, on doit faire Netilat Yadayim. Et on refait maintenant Netilat. Vous savez pourquoi? Pour qu'on pose la question. Mais comment ça se fait qu'on fait 2 fois Netilat dans ce plat-là? Vous avez compris? Khazak. Alors, et on fait la dernière Netilat sans bracha. Khazak ou mon cher Roni. Heureusement qu'il est là. Alors, le Khavon Netilat, mon cher Michael, passe-nous le Netilat. Et la serviette, Michael? On fait Netilat Yadayim sans la bracha. Le carpas. Maintenant, alors, tout le monde fait Netilat Yadayim, il n'y a pas que moi qui fais Netilat. Vas-y, fais maintenant Auria, fais Eliaou. D'accord? Donne-nous le carpas. Chacun prend un morceau de carpas, le trempe dans le verre, dans l'eau salée ou l'eau vinaigrée, ou le vinaigre. Voilà, je trempe. Très bien. Voilà. Vous êtes prêts pour la bracha? Alors maintenant, quand on fait la bracha Boré Adama, on pense à rendre quitte le maror, hein, la salade qu'on va manger après le motzi. Boré Adama. Ok? Alors on y va.
1, 2, 3. Bahorata Adonai, Eloheinu melech haolam, borei peri Adama. צריך לכוון לפתור את המרור. צריך לכוון לפתור את המרור. Pas besoin de manger à coudée. צריך לכוון Alors maintenant, le prochain signe, c'est quoi? Qu'est-ce qu'il y a marqué? Yachat. Tous ensemble. Yachat. Yachat. Alors on va prendre la matzah du milieu, mon cher Michael, donne-nous la matzah du milieu. Yachat, c'est pour casser la matzah du milieu. Alors je prends ça du milieu. Voilà, Voici. très bien. Chez nous, mes parents, et au Maroc, ils disent, ça représente comme ça, Moshe, il a ouvert la mer Rouge, et on casse. En vérité, l'essentiel, c'est quoi? C'est qu'on casse la matzah en deux. Une partie va être gardée pour la ficomane. Avant de faire Birkat Hamazon, on va manger la ficomane, d'accord? Et après la ficomane, on ne mange plus rien. Et l'autre partie, c'est pour faire le motzi, d'accord? Avec un motzi, mais c'est à l'achilat matzah. Quand on va faire la bracha de achilat matzah, c'est la matzah, la moitié de la matzah. Ça s'appelle le pain du pauvre. Le pain du pauvre, il ne mange pas un repas entier. Il ne mange pas un pain entier. Il mange un morceau de pain. D'accord? Alors on y va. On a dit achat, alors on va casser. 1, 2. Comme ça, Moshe Rabbeinu, il a ouvert la mer Rouge. Chasdé Hashem. Alors, ça, tu le remets là-bas, entre les deux matzot, mon cher Michael. Où c'est que il est notre Voilà. Maintenant, ça, c'est pour la ficomane. La ficomane, on va le mettre dans une part à part. D'accord, comme ça. On le met dans une pochette, ou dans un drap, ou dans un mouchoir. Ok? Yitzhak, viens ici, mon fils. Yitzhak, attention. Passe-moi le foulard. Alors maintenant, mon cher Yitzhak, tu vas garder ça sur toi, d'accord? On va te l'attacher, ça va te porter bonheur. Nos mamans, à la fin du seder, ils prennent chacun un petit morceau, ils le mettent de côté ce temps-là. Une partie de la matzah, ils le mettent au-dessus de l'armoire. Et le reste, on le garde. Quand on part en voyage, c'est un morceau de matzah avec qui, ce goût-là, qui porte bonheur, pour faire un bon voyage. Alors, ça, il faut le mettre sur l'épaule. Sur l'épaule, comme ça, voilà. Ça y est, tu as la matzah sur toi? Allez, mes enfants, sortez dehors, tapez à la porte. On a tapé à la porte, rentrez! Tikatsu! Rentrez! Ouais, d'où ils viennent ceux-là? Ouais, venez. Venez mes enfants, venez. Ouais, et d'où vous venez? De l'Égypte. De l'Égypte? Ouais, c'est des Juifs qui sont sortis d'Égypte. Hey. Je t'en parle chez mon âne. Attends, et dis-moi. Viens ici, toi. Qu'est-ce que tu as là sur ton épaule? La matzah? Mais c'est quoi une matzah? Hein? Quoi, c'est la matzah que, quand tu vous êtes sortis d'Égypte, elle n'a pas eu le temps de gonfler? Le pain qui n'a pas eu le temps de gonfler? Ah, d'accord. Ouais, venez, je vous embrasse. Aïe, il y a des juifs, ils sont sortis d'Égypte. Je t'en parle, c'est mon âne. Et vous allez? On reçoit la Torah. Recevoir la Torah. Et après la Torah que vous recevez, vous allez? Elle est Israël. Eretz Israël, ouais, ils montent en Eretz Israël. Il faut leur dire en Eretz Israël. Je t'en parle, c'est bon. Allez, alors regardez. Allez, on va s'asseoir et on va chanter maintenant. Et on va dire tous ensemble. Je t'en parle, c'est bon. Alors maintenant, tous ensemble, on va raconter la Haggadah. Allez, mes enfants. Raconter la Haggadah. On devrait raconter toute la nuit la Haggadah. Ouais. Raconter la Haggadah. Le Zohar, il dit, à Kodesh Hu, le soir de Pessah, il dit aux anges, des milliers d'anges, ils sont autour de Dieu, autour d'Hachem. Et Hachem, il leur a dit, mes enfants, mes anges,
venez, on va voir mes enfants. Tu entends, Yitzhak, Nathan, Oria. Venez, on va voir mes enfants. Où ça? On va descendre chez la famille Attali, chez la famille Cohen, chez la famille Meslati, chez la famille Malka. On va descendre et je veux écouter. Les anges, venez avec nous. Et alors là, Dieu il descend avec les anges. Et je veux les écouter en train de raconter la Haggadah de Pessah. Raconter les miracles. Comment les Bnei Israël remercient Dieu de tous les miracles qui sont sortis d'Égypte. Alors tous ensemble. Magid. Magid. Ensemble. Magid. Magid. Voilà, on va raconter la Haggadah. Alors vas-y, la coutume des Constantinois et des Tunisiens, vas-y, lève le plateau. Et les C'est Marocains. très important, et des Marocains, bien sûr. Non, lève l'autre plateau, ce plateau là-bas, l'autre, voilà. Attention, voilà, comme ça. Je les mets au-dessus de nous, d'accord, on y va. 1, 2, 3. Etmol, Aïn, Wavadi, Ayom, Benechorim, Ayom Kan, Lishana Haba Bi'arad Israël Benechorim, Etmol, Aïn, Wavadi, Ayom Kan, Lishana Haba Bi'arad Israël Benechorim. Etmol, Aïn, Wavadi, Ayom, Benechorim, Ayom Kan, Lishana Haba Bi'arad Benechorim, sur sa tête ennemie. On fait le Minak Marocain. Vas-y, Bébé-Lou. Bébé-Lou Yassano Mitzrayim Ahmaya Betecholim Bébé-Lou Yassano Mitzrayim Ahmaya Betecholim Bébé-Lou Yassano Mitzrayim Ahmaya Betecholim. Alors là, si la femme, elle prend le plateau. Le rôle du plateau, où il y a les 10 signes sur le plateau, avec le plateau lui-même, ça représente le pardon d'Hachem pour le Ham Israël et pour la famille. Alors, lever le plateau, c'est une coutume qui est très vieille et qui est une base dans la Kabbalah. Parce que le mot Kehara, si on prend le mot Kehara, d'accord, et on lève le plateau, donc on lève la Kehara. Alors directement au-dessus du Kouf, qu'est-ce qu'il y a? Le Shin, le Resh. D'accord, au-dessus du Vav, au-dessus du E, il y a le Vav. Ça fait les lettres Shofar. Ça veut dire que le rôle du plateau, il joue le rôle du Shofar. Il pardonne à toute la famille. C'est pour ça qu'on est joyeux. On est sorti d'Égypte et on est pardonné. Et la femme, le fait de prendre le plateau, qu'elle va le mettre au-dessus de la tête de son mari, elle va le couronner, elle va le rendre roi. Et comme elle le rend roi, elle devient reine. Parce que ce soir-là, ce qui est important, c'est que tout ce qu'on a, c'est grâce à notre femme, qui a tout préparé, qui a tout organisé. Bien sûr qu'il faut l'aider. Bien sûr qu'il faut nettoyer avec elle. Alors mes enfants, comme on va commencer la Haggadah, il faut rester réveillé. Et pour ne pas s'endormir pendant le repas, le mieux c'est quoi? C'est de dormir l'après-midi. Dormir 1 heure, 2 heures de temps. Celui qui dort, il reçoit un cadeau. Alors le soir, on est tous réveillés comme ce soir. Alors on y va. On va parler maintenant sur... Vas-y. Al-Rahman, Yad Yachanu, Abatana Be'ara, Le'Mizrahi, Kod Yajin Yete V'Yichol, Kod Yitzi Yete V'Yizah, Ashatara L'Shana Haba Be'ara D'Israël, Ashatara L'Shana Haba Be'ara d'Israël B'Nechorim. Alors on verse le deuxième vers, d'accord, Bechavod, mon cher Echoni. Et qu'est-ce qui a marqué dans la Haggadah? N'oubliez pas regarder. C'est Michael aussi. Il a marqué qu'on enlève le plateau, le repas, notre repas, on l'enlève.
Mon cher Michael, Atlan, vous pouvez enlever le plateau? Papy, j'ai une question. Ah, et tout le monde nous poser des questions. C'est quoi la question? בכל הלילות הימורים חמץ ומצה חמץ ומצה והלילה זה כולו מצה והלילה זה כולו מצה שבכל הלילות אנחנו רוצים Mes enfants, vous avez posé des questions. Quelle différence entre cette nuit et les autres nuits? Alors vous inquiétez pas, on va manger. Ramenez le plateau. Bâtir ma fille. Le plateau Bevakasha. On ramène le plateau et on dévoile la matzah. Voilà ce plateau-là. D'accord? Dévoile la matzah, mon cher Michael. En dessous là, dévoile, ouvre là. Qu'on la voie. Parce que maintenant, on va tous parler sur la matzah. Okay. C'est pour ça qu'on l'appelle l'Echem al-Achmania, l'Echem Oni. Ça veut dire quoi l'Echem Oni? C'est le pain sur qui on va parler beaucoup. Alors ça veut dire le pain pauvre, ça veut dire aussi le pain sur qui on va parler beaucoup. Alors vous avez des questions. Ah, il y en a plein de questions sur ce soir de Pessah. C'est important de poser des questions. Nous, dans le judaïsme, on n'a pas peur des questions. On a peur de ceux qui ne posent pas des questions, qui sont plus intéressés. Yitzhak, mon cher Yitzhak. Alors, nous avons plusieurs sortes d'enfants. D'accord? On va donner la réponse. On y va tous ensemble? Allez, on y va. Avadim ayinu leparo b'Mitzrayim Ve'otzinu Adonai Eloheinu misam biyad chazaka ובתנועה נטויה ואילו לא הוציא הגדול כמוהו את אבותינו במצרים עדיין אנחנו בנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים ואפילו כולנו חכמים כולנו נבונים Alors maintenant, si on n'a pas d'enfant pour poser la question, c'est la femme qui pose la question à son mari, ou c'est l'ami qui pose la question à l'autre. Et si jamais on est seul, que Dieu nous en préserve. Alors oui, on peut être seul. Des fois on est seul à l'hôpital, des fois on est seul à l'armée, des fois on est seul à la maison. Alors, nous-mêmes on pose la question, on doit poser des questions, même si on connaît les réponses. Puisqu'il y a marqué que si même tout le monde est sage, et si maintenant on connaît toutes les réponses, on doit poser des questions et on doit répondre. Parce que le poser des questions, répondre, ça nous élève, ça nous motive dans notre judaïsme. Et voilà, maintenant on va raconter l'histoire avec Rabbi Eliezer. Vas-y, Auria. Maaseh Eliezer, Rabbi Yeshua,
ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון שהיו מסובים בבני ברק והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותה הלילה עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתיאמר יציאת מצרים בלילות עד שדרשה בן זומא שנאמר למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך הימים וכל ימי חייך הלילות וחכמים אומרים ימי חייך העולם הזה וכל ימי חייך להביא לימות המשיח. ברוך המקום, ברוך שנתן תורה לעבודת, ברוך הוא כנגד ארבע בנים, דיברת תורה, אחד חכם, אחד רשע, ואחד תם, ואחד שבטה לישון. La Torah a parlé par rapport à 4 enfants. Le sage, le méchant, celui qui croit en rien, et celui qui est tam, le simplet, et celui qui ne s'est même pas posé la question. Mais en vérité, vous savez quoi, mes enfants? Il y a un 5e enfant. C'est qui ce 5e enfant? Comment? Il n'est pas rachat, il n'est pas sage, il n'est pas simplet, et c'est celui qui m'a posé la question? Maintenant, on doit répondre à tous les enfants. Même celui qui ne s'est pas posé la question, on doit lui apprendre. Mais un 5e à qui on ne peut pas lui apprendre, vous savez qui c'est? C'est celui qui n'est pas là. Il n'est pas là ce soir. Il est peut-être dans des bars, ou dans des stades, ou en train de se perdre, mais il n'est pas à la table de Pessah. Il a oublié que ce soir c'était Pessah. Ou peut-être même, il ne savait pas que c'était Pessah ce soir. Donc il faut prier avec l'aide de Dieu, qu'il vienne vite, et qu'il participe, Amen. et qu'il fasse tchouva, et qu'il sache qu'il retrouve son identité juive. Amen. Allez-y, Michael. החמאו אומר מה עדות ויהיו חוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם אף חטא אומר לו כהלכות הפסח אין מבטיחים אחת הפסח אפיקומן. רשע מה הוא אומר, מה העבודה הזאת לכם ולא לו, ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל כפר בעיקר, אף אתה כעת שינה ואמור לו, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, לי ולא לו, ואילו היה שם לא היה נגאל. Donc vous avez compris la question entre le Chacham. C'est important de préparer la Haggadah, de la lire en français aussi. La différence entre le Chacham et le Racha, il pose les mêmes questions, d'accord? Le Chacham il dit pourquoi ces lois sont pour vous, d'accord? Pourquoi ces lois que Dieu nous a ordonnées? Et le Racha il dit pareil, pourquoi c'est ça votre travail? Pourquoi vous travaillez? Pourquoi vous fatiguez tant? La différence entre le Chacham et le Racha, oh rien. On pourrait croire que c'est la même question, c'est pas la même question. Le Chacham il dit c'est quoi ces mitzvot que Dieu nous a ordonnées? Il pose la question, il veut savoir. Nous a ordonné. Alors que le Racha il dit pourquoi vous fatiguez? Vous, il s'est exclu. Comme c'est que lui, il n'a pas la mitzvah de nettoyer le Pessah avant Pessah. Il n'a pas la mitzvah de raconter la Gada. Il n'a pas la mitzvah de faire la matzah du Pessah. On pose des questions, c'est très important de poser des questions, les enfants. Mais jamais dire pourquoi vous, nous. On fait partie tous d'un peuple. On est tous accrochés à Dieu et au peuple d'Israël. Vas-y, Michael, Tam. תמהו אומר מה זאת ואמרת אליו בחוזק ידות ציתנו אדוני ממצרים מבית עבדים ושנודע לשאול עד פתחנו שנאמר והגעת לבנך ביום ההוא לאמור בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי מישראל יכול מראש חודש תמוד לומר ביום ההוא יכול מבעוד יום תמוד לומר בעבור זה לא אמרתי לה בשעה ומצה ומרור מונחים לפניך. Mitzvah de raconter le soir de Pessah. Quand est-ce mitzvah? Pas hier, pas avant-hier, c'est ce soir. Ce soir où il y a le matzah sur la table et le maror qui représente l'amertume. Ce soir,
c'est le symbole de l'éducation. C'est pour ça que c'est très important ce soir, mon cher Michael. C'est ce soir qu'on se rappelle, regardez bien, tous les juifs, même les plus loin au monde, ils se rappellent de Pessah. Pourquoi? Parce qu'il y a ce goût-là, il y a quelque chose de secret. Dans le soir de Pessah, où tout ce qu'on lit à Pessah, tout ce qu'on fait, ça rentre dans notre mémoire et dans notre cœur. Vas-y, Eliaou. Mitechila. Mitechila. מתחילה עובדים עבודה זרה, היו אבותינו, ועכשיו קרבו למקום לעבודתו, שנאמר ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר אדוני אל ישראל בעבר הנהר, וישבו אבותינו מעולם אבותיכם, מעולם תרח אבי אברהם, אבי נחור, ויאמרו אלוהים אחרים, ועבדו אלוהים אחרים. Vas-y, Roli. ויקח. ויקח את אביכם, את אברהם, מעבר הנהר, והולך אותו בכל ארץ כנען, והרבה את זרעו, ותן לו את יצחק, ותן ליצחק את יעקב, ואת עשיו, ותן לעשיו. את הר סעיר לרשת אותו ויעקב בניו ירדו ממצרים. Alors maintenant on revient d'où on est sorti. Sorti de Terach, de Abraham, de Yitzhak et de Yaakov. Voilà nos vraies racines. C'est grâce à ceux-là qui se sont sacrifiés pour Dieu. C'est de là qu'on descend. Baruch Shomer Adonai Israël, Baruch שהקדוש ברוך הוא שישב את הקץ לעשות כמו שאמר ובאמת המשימה ובאמת ידוע לדרכי כן יזהר וצלעים ועבדו בנותם 400 שנה גם שיעבדו ונצאו בחוש גדול. On recouvre les matzot, et on lève le verre. On va prendre le truc. Voilà, coup comme ça, voilà, Khazak. On lève le verre, tous ensemble lever le verre. Et là maintenant on va dire, grâce à qui on a tenu, grâce à qui on n'a pas été exterminé en Égypte, grâce à qui on n'a pas été exterminé avec Rome, en Espagne, et tous les pogroms. Grâce à Dieu qui nous a sauvés. Et mais Dieu nous a sauvés grâce à quoi? Veishamda. C'est notre foi en Dieu, notre foi qui nous a sauvés, notre Torah qui nous a sauvés. Alors maintenant on va lever le verre en disant ensemble. Veishamda, Veishamda, l'avotenu velanu. Veishamda, Veishamda, l'avotenu velanu. Shelo echad bilvad, abad aleinu, alotenu, ela שבכל דורנו עומדים עלינו, עובדנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. On repose la deux verres et on découvre les matzot. D'accord? Vas-y, Michael. C'est Ulmad. On va découvrir les matzot, tout ça jusqu'à les fichar. Je ne sais pas si vous avez remarqué, mais chaque fois qu'on lève le verre, on recouvre les matzot. Okay. Chaque fois qu'on repose le verre, on découvre les matzot. Pourquoi? Razak. Parce qu'on a l'habitude, quand on lève le verre, tous les vendredis soirs, on commence par le verre. Okay. Et donc la matzah est la honte. Toute la semaine, on commence à manger le pain, et après on boit. Qu'est-ce qui se passe maintenant? On fait kavod au vin avant moi? Donc alors on recouvre les matzot. Bachavot Choni. צא ולמד מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו, שפרעה לא גזר אלא לזכרים, ולבן ביקש לעקור את הכל, שנאמר מי עובד אביו וירד מצרימה ויגור שם עם תמי עד וישם נגד גדול עצום ורב. Le premier antisémite de l'histoire, c'était Lavan. Il a voulu détruire Yaakov. וירד מצרמה. Vas-y, Michael. וירא מצרמה ענון על פי אדיבו ויגרש
מלמד שלא ירעה להשתקץ, אלא לגוד שם שנאמר, ויאמרו אל פרעה, בארץ בנו, כי אין מרעה לצאן אשר לעבדיך, כי וחדה בארץ כנען, ואתה ישבנה עבדיך בארץ גושם. במתי מעט כמו שנאמר ב70 נפש ירדו אבותיך מצרימה ואתה שעשמך אדוני אלוהיך כקובע שהיום לרוב. Donc on est descendu juste 70 personnes et en fait compte on est sorti des centaines de milliers, des millions on est sorti d'Égypte. וישם לגוי גדול מלמד שהיו ישראל מצרים שם לגוי גדול ועצום כמו שנאמר ובישראל פרעו שרצו והרבו ויצאו מאוד במאוד מאוד ותמלא הארץ אותם ורב כמו שנאמר רבבה כצמח השדה נתתיך ותרבי ותיתני ותבואי בעדי ידיים שלהם נכונו שערך צמיח והתהום וראייה ובוא עלייך וירך מתבוססת בדמייך והמלאך בדמייך חיי והמלאך בדמייך חיי ויראו אותנו המצרים ויעננו ויתנו עלינו עבודה קשה ויראו אותנו המצרים כמו שנאמר הבה נתחכמה לו פן אבא והיה כי תקראנה מלחמה ונוסף גם הוא על אסוננו ונלחם בנו ועלה מן הארץ ויעננו כמו שנאמר וישימו עליו שרי מיסים למען אותו בסבלותם ומן הרי מסכנות לפרעה את פתאום ואת רמסס. Alors maintenant on parle de tout l'esclavage, toute la souffrance qu'on a eue en Égypte et pendant tout cet exil là. ויתנו עלינו עבודה קשה, ויתנו עלינו עבודה קשה, כמו שנאמר, והבדלו במצרים את בני ישראל בפרך. Ils nous ont fait travailler בפרך, ça veut dire durement, ממש. ותצעק אל אדוני, ויצעק אל אדוני, אל אדוני אלוהי Avotez-nous. Donc à ce moment-là, on s'est mis à crier vers Dieu. Quand on a un problème, qu'est-ce qu'on fait, Michael? Il faut crier vers Dieu, il ne faut pas attendre. Il a marqué Vaishma, vas-y, Vaishma. Et Hachem, il a entendu. וירא את עינינו, וירא את קוננו, ואת עמלנו, לחצנו, ונצעק אל אדוני אבותינו, כמו שנאמר, ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים וינחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו, ותעל שבתם אל האלוהים מן העבודה, וישמע אדוני את קולנו, כמו שנאמר, וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור אלוהים בריתו את אברהם, את יצחק ואת יעקב. וירא את עוניינו זו פרישות דרך, כמו שנאמר, וירא אלוהים את בני ישראל, וידע אלוהים את עמלנו אלו הבנים, כמו שנאמר, ויצו פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד אירוע תשלחו, וכל הבת תחיון. Donc alors voilà, oui, même les enfants, on a souffert et on a pleuré pour nos enfants. Déjà depuis l'Égypte, on pleure pour nos enfants. Pharaon, il a pris les enfants, il les a jetés dans le Nil, il les a tués, il les a jetés dans le Nil. ואת הלחצנו, את זה הדחק. כמו שנאמר, וגם ראיתי את הלחת, אשר מצרים לוחצים אותם, ויוציאנו אדוני מצרים ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובגבורה גדול, וביד מופתי, ויוציאנו אדוני מצרים, לא על ידי מלאך, ולא על ידי זרע, ולא על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא, ומודו בעצמו, שנאמר, ואמרתי לאל מצרים, בלילה הזה, donc il y a marqué que c'est lui-même Dieu qui est venu nous sauver. Il n'a pas envoyé quelqu'un pour nous sauver, lui-même. Donc quand c'est lui, c'est avec plus de douceur. ועברתי ברם מצרים, אני ולא מלאך, והכיתי כל בכור, אני ולא זרע, ובכל מצרים אין שם בתים, אני ולא שליח, אני אדוני, אני ולא אחר. Il n'y a que Dieu qui a fait, c'est pas un autre. ביד חזקה, יאללה. ביד חזקה, זו הדבר כמו שנאמר, ביד אדוני, אויה לגדירה אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר, בבצות, דבר כבד מאוד, בזרוע נטויה, avec un grand bras comme ça levé,
זוהר חרב כמו שנאמר וחרבו שלוחה בידו נטויה לירושלים במורה גדול זה גבול שכינה כמו שנאמר ועד ישראל אלוהים לעבוד הקהל לא לגוי גם מקרב גוי ולעזור באותו מטיב ומלחמה ביד חזקה בזרוע נטויה מורים גדולים כמו שעשה לכם אדוני דברים שלמים ok maintenant vas-y on prend maintenant vite. On va prendre maintenant une Kehara. Apportez-nous la Kehara ou la Kehara de Jinatanaïm. Voilà, très bien. Ok. ובאותו זה אמרתי כמו שנאמר ואת אמרתי על זה תיקח בידך אשר תעשה בו את האותות le bâton de Moshe Rabbeinu. Il a fait plein de miracles dans les mains avec l'ordre de Dieu. ובמורתים זה אדם כמו שנאמר ולמורתים אשר בארץ דם ואש וצמחון עשן דבר אחר ביד חזקה שתיים בזרוע נטויה שתיים במורה גדול שתיים באותות שתיים מורתים שתיים אילו 10 מכות שהביא הקדוש ברוך הוא avec les Israéliens, on va dire les 10 plaies à la fois. Da, Sefadia, Kedim, Arov, Dever, Sheri, Barat, Abbe, Rocher, Bakal Dehorot. Rabbi Yehuda היה נותן סימנים, דקסה, הדש, באחר. Tu prends le plat de ça et tu vas jeter ça en pensant aussi que tous les ennemis d'Israël, tous ceux qui nous haïssent, qu'Hachem il les fasse tomber. Ça tu jettes dans les lavabos, d'accord? Ou dans les toilettes. Je jette et tu restes bien qu'il reste rien dans notre maison. Tout le mal il s'en va de chez nous. On remplit la coupe, on remplit la coupe. Vas-y Michael, vas-y. Rabbi Yossi Agalili. רבי יוסי הגלילי אומר מנהי אתה אומר שלקחו מצרים שמכות ביד הים לקחו 50 מכות במצרים מה הוא אומר ויאמרו החרטומים אל פרעה יצבע על אלוהים מה הוא אומר? מה הוא אומר? וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ומושיעו כמה לקחו באצבע 10 מכות אמור מעתה מצרים לקחו 10 מכות ועל הים לקחו 50 מכות. Donc même dans l'ouverture de la mer Rouge ils ont reçu 50 fois 10 plaies dans l'Égypte et 50 fois dans la mer Rouge. והפי לזה אומר כדי שכל מקום מקש והקדוש ברוך הוא ישראל הייתה לה רבה על המשמר שלה במכות שמה ישלה בה חרון אפו עברה וזהב וצרה וזרה מן החיים עברה חרון וזרה שתיים וזרה שלוש וזרה מן החיים ארבע עברה מעתה מצרים לקחו 40 אותם מגיע לקחו 40 דקות. Lui il pense c'est 200 coups. D'accord, on a reçu. Non. Sur le vertu d'un rouge, 200 coups, d'accord. Et en Égypte, on a reçu 40 coups. 4 fois 10 plaies. רבי יקיר והאומר, מנהל שכל נקל והקל שביד קודם ישראל מצרים הייתה של 5 מכות, ומה ישאלה בארון אפו, עברה וזהב וזרה מזרחה מלאכי חיים, ארון אפו מחת, עברה שסעים וזהב 3, וזהב 4 וזרחה מלאכי חיים 5, אמור מעתה ישראל לקחו 5 מכות, ועל הים לקחו 50 מכות. Donc selon Rabbi Akiva, en Égypte, c'était chaque plaie multipliée par 5, ça fait 50, et à l'ouverture de la mer Rouge, 250 coups ont reçu les Égyptiens. כמה מעלות טובות למקום עלינו, אילו הוצאנו ממצרים, ולא עזרנו בהם שבעתיד, אילו עזר בהם שבעתיד, ולא עזר באלוהים. Attendez. Là, tous on parle maintenant, c'est tous les bienfaits que Dieu nous a fait. Si déjà rien qu'ils avaient reçu des coups les Égyptiens, et nous on ne serait pas sortis d'Égypte. Déjà on doit remercier Dieu. D'accord. Et s'il leur a fait de leur donner des coups, et il a donné des coups aussi, dans leur Dieu aussi, ça, on est content. Donc maintenant on va dire tout ça, d'ailleurs-nous, combien on était content, même s'il nous aurait fait le moins que ça. D'accord? Alors on continue. Il oisa beloem, belora beloem, dayeno, il oisa beloem, belora et maronam, dayeno,
ולא נתן לנו את ממונם, ולא קרא לנו את הים, דיינו, ולא קרא לנו את הים, ולא הביאנו בתורה לרמה, דיינו, ולא קראנו בתורה לרמה, ולא שיקרנו אותנו בתורו, דיינו, דיינו, ולא סיפר 40 שנה, ולא ראינו את המן, דיינו, ולא ראינו את המן, ולא נתנו את השבת, ולא נתנו את השבת, ולא נתנו את סיני, ולא נתנו את סיני, ולא נתנו את התורה, ולא נתנו את התורה, ולא נתנו את ישראל, דיינו, ולא נתנו את ישראל, ולא נתנו את המקדש, דיינו. Donc tout ça, même s'il n'avait donné que la Torah, il ne nous serait pas entré en Eretz Israël, on le remercie quand même. Mais en vérité, il nous a tout donné. D'accord? Il nous a donné, il a frappé les Égyptiens, il a frappé leur Dieu. D'accord? Il a ouvert la mer Rouge, il nous a donné la Torah, et il nous a tous. Alors encore plus qu'on doit le remercier, il nous a fait rentrer en Eretz Israël. Hein, combien aujourd'hui les gens ils voudraient habiter Eretz Israël? Avoir leur maison en Israël, vendre leur maison qui soit à Bondy ou à droite, à gauche, hein, et déjà en place en Eretz Israël. הלכת כמה וכמה, טובה כפולה ומכופלת, למקום עלינו, הוציאה ממצרים, עשה בהם שפטים, עשה באלוהיהם, הרג את בכוריהם, נתן לנו את ממונם, קרא לנו את הים, העבירו בתורו בחרבה, שיקרתם לנו בתורו, סיפצו לנו במדבר 40 שנה, הרחיבו את המן, נתן לנו את השבת, קרבנו לפני הר סיני, נתן לנו את התורה, יזו לישראל, ובננו את בית המחברה, לכפר על כל עוונותינו. רבן גמליאל. רבן גמליאל היה אומר, כל מי שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו ואלו אין פסח, מצה ומרור. Donc selon Rabban Gamliel, il faut dire, autrement on n'a pas fait la mitzvah du Seder de Pessah, Pessah, Matzah ou Maror. Répétez tous. Pessah, Matzah, Maror. Quand la commode mes enfants, je vous ai préparé des bonbons et des cacahuètes et des amandes pour vous. Aïe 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 aïe. Alors maintenant, on va regarder Pessah, c'est le roi, d'accord? Juste on regarde l'os. D'accord? On ne dit pas, on ne le lève pas, parce qu'on n'a pas le droit de dire que ça c'est le corban de Pessah, parce que autrement il faut l'amener au Beth Amikdash. D'accord? Alors vas-y mon fils, vas-y Pessah. פסח שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש קיים על שומה, השום שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו במצרים, שנאמר ואמרתם זבח פסח הוא לאוזני, אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים ונגפו את מצרים ואת בתינו הציב ויקוד העם וישתחוו. Donc Pessah, ça veut dire que Dieu il a sauté au-dessus. Ça veut dire qu'il a donné la mort aux aînés des Égyptiens, et même s'il y avait des Juifs qui étaient dans la maison des Égyptiens, qui étaient des aînés, Hachem il laisse passer au-dessus des maisons juives et au-dessus des Juifs qui étaient à côté des Égyptiens. Il les a pas tués. Donc Pessah, ça veut dire Pessah, il est passé au-dessus. Donne-nous la matzah, s'il vous plaît. Celle qui est cassée, du milieu. Alors il y en a qui le laissent comme ça, ils lisent le texte. Il y en a, nous on a l'habitude de la lever, chacun son tour, et on dit Matzazo. Et pendant ce temps, moi je vais lire le texte ou quelqu'un va lire le passage. Matzazo, Matzazo, Shalardorim, Ajoma, Ajom, le marron, donne-nous le marron maintenant. Un morceau de salade, Le marron, la salade. C'est déjà sous à Michael, hein. La salade. Alors voilà, un grand morceau de salade. Là-bas, voilà. il y a des grands morceaux. Là-bas, Donne-nous un grand morceau.
Maror Zé, Shanarnorim, Ashoma, Ashom, Shemeru, Amisraïm, Etraye, Avotenu, Misraïm, Shenema, Maïmarou, Etraye, Baroda, Kajab, Ramalibini, on peut prendre la Voda, Zévet, Kol, la Voda, Abdou Ben, Barer, Maror Zé, ça vient du mot, le mot amer, il vient du mot Maror. Ça veut dire que c'était très dur, c'était amer le travail en Égypte. Berodo Vador, Chaya Madame Yaron Yaron, et Tatouan qui nous l'a eu à Israël, Chénéma Bigatal, Vilcha, Bayamaou, Mémor Bamourzi, Asa Donai, Israël, Chélo Abdou, Bilbad Gal Kadosh, Baourou Ela, Rotado Gal Maël, Chénéma, Rotado Ti, Michal Eman, Navietano, la tête à noix Teretz, Hachet Nishbala Roteno. On recouvre la matzah et on lève le verre. D'accord? Alors maintenant on va lever le verre, n'oubliez pas. Maintenant on a terminé presque le Maguid. Alors on va boire du côté gauche, penché. Pour le moment on le lève. Les fichar, anarnu chayavim. Donc c'est pour ça qu'on est obligé de remercier Dieu. Les Odot, les Alek, les Shabéa, les Faer, les Romen, les Ader, Oul Kales, les Michal Salah, Votenu Lanou, et la Torah Kolesi, Otenu Abdot Lechem, Otenu Selou de Géoula, Oumia Kolesimcha, Alléluia. Nous a sorti de l'obscurité à la lumière. Alléluia. Alléluia. Adonai. Shem Adonai. Shem Adonai. Bevora. Adonai. Adonai. Mitzam Shem Jaleo. Meola Shem Adonai. Rabba Kodolim Adonai. Shamayim Kegdo. Mika Adonai Elohim. משפיע לנרות בשמיים בארץ, לכימי העפדה המשפט, לכימי לא שיבין את זה, הפעם ושיגד ויאמן סליחה. Je change de verre parce qu'il est trop grand ce verre là, d'accord? Betzet Israël, là c'est juste parce qu'il est trop grand le verre pour pouvoir le voir entièrement, je pourrais pas, je pourrais boire celui-là entièrement. Alors on y va. Betzet Israël, Mitzrayim, Bet Yaakov, Me'Aloes, Aïta Yehuda Likodsho, Israël Mamshelota, Ayamra Yanos, Yodedi Som Leachom, E'arim Rakedu Kelim, Gemarot Kinetzot, Alecha Ayam Kitanos, Ayadel Tisom Leachom, E'arim Tzegidu Kelim, Gemarot Kinetzot, Milifne Adon Chuli Aretz, Milifne Elo Yaakov, Aouvri Azor Gamaim, Milifne Mazor Maim, Baruch Ata Adonai. Eloheinu melech haolam, asher גאלנו, גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים, והגיענו ללילה הזה לאכול בו מצה ומרור. כן, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, הגיענו למועדים ולרגלים אחרים הבאים לקראתנו. לשלום, שמחים במניין נראה, וששים בעבודתה, ונאכל שם מן הזבחים ומן המסכים, אשר יגיע דמם על קיר מזבחה לרצון, ונודה לך שיר חדש על גאולתנו ועל פדות נפשנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Bon, Hachem. On a bu le deuxième verre. Ça y est, maintenant on s'approche du repas. Chazé Hachem. Alors, qu'est-ce qui a marqué là, le prochain siman? Le prochain signe tous ensemble? Rortza. Ça veut dire on se lave les mains. Là maintenant on va se laver les mains avec la bracha. D'accord? Tous ensemble. Rortza. Chazak, on se lave les mains. Alors maintenant on va se laver 3 fois. 3 fois la main droite, 3 fois la main gauche. D'accord? Bien pour que ça remplisse partout les mains. Et après on fait la bracha, on se sèche les mains ou la serviette? Ok, on fait la bracha. Donc ici on l'a fait là, on peut se lever aussi à côté du lavabo. C'est bon? Alors on y va.
Baruch Ata Adonai. Shmo. אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. Amen. אין יכול לך יסבירו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. Amen. ברוך אתה אדוני Shmo. אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה. Alors, ce que j'ai fait, c'est comme ça. C'est que quand j'ai fait la matzah, la bracha, après on va continuer à distribuer les matzot, d'accord? Batia, apporte-moi le sachet avec les matzot déjà toutes prêtes. Matzah, un sachet. Alors, ce que j'ai fait, c'est comme ça. Redonne-moi là les 3 matzot, les 2 matzot. Une matzah, une matzah. Voilà, une, voilà, c'est bon. Donc, j'ai fait comme ça. J'avais mes 3 matzot, d'accord? Celle du milieu, c'est qui est coupée. Donc, pour faire la motzi, la reste, je garde mes 3 matzot dans les mêmes. Une fois que j'ai fait la bracha de motzi, je lâche la dernière pour être maintenant avec une matzah et demie. C'est la matzah, le pain du pomme, la matzah et demie. Et là, j'ai fait la bracha de motzi, la à la khilat matzah. Merci mon chronique. Et là, je coupe. Une fois que j'ai fait la bracha, je coupe, je goûte un petit morceau. Et, vas-y, Batia, donne-nous la... J'ai préparé, comme on est aujourd'hui 7 invités, d'accord? J'ai préparé 7 petits paquets de matzah qui étaient déjà pesés. Selon le Rabazouz, 20 grammes de matzah. Selon le Rav de 28 grammes de matzah, d'accord? 28 grammes qu'on pèse pas dans une balance électrique, ou alors avant Yom Tov, avec une balance électrique, ou alors une balance qui n'est pas électrique, on pèse. Et on ne fait pas comme ça 7 petits sachets que maintenant je vais distribuer. Donc alors, ici, voilà, il y a à peu près 28 grammes de matzah. Je donne un petit morceau de matzah de mon moti, ok, avec ça, et je donne ça à mon fils Réliaou. Vas-y, bravo. Et tu manges. Et on les mange ça du côté coché. Alors, alors maintenant, coucher, pour qu'on doit boire couché, manger couché, la matzah, pas le repas, on le fait assis normalement, d'accord? Si on veut le faire coucher, on peut le faire coucher, mais bon. On le fait coucher pourquoi? Parce qu'à l'époque, les gens libres, c'est les empereurs, les Romains, d'accord, les Césars, ils étaient là, vraiment décontractés, couchés, ils buvaient tranquillement, ils montaient qu'ils étaient libres. C'était des rois. Alors maintenant, c'est comme ça. On veut montrer que nous, on est au total de notre liberté. Donc on le boit, on mange ça couché. Comme ça, nos Chachamim nous ont dit. C'est pour ça que c'est mitzvah. Et pour manger la matzah avec appétit, il ne faut pas manger toute la journée, la veille. Ouais, pour l'apprécier. Ou alors manger une tomate, une petite pomme de terre, question de tenir jusqu'au soir. Mais si on a mangé, donc c'est interdit de manger dans l'après-midi. Et si on a mangé à midi un grand repas, et il arrive le soir, on n'a plus envie de manger la matzah. Et la matzah, c'est mitzvah de la Torah de manger la matzah ce soir-là. Et de la manger avec appétit, avec joie. De bon ça que c'est pour rester un petit peu sur notre faim comme ça. Pour ne pas rentrer dans la Gada de Pessah avec le pain, le ventre rassasié. Maintenant, c'est marron. Tous ensemble? Oh. Allez, donne-nous le marron. Non, Maroc, La salade. Ouais. Donc la salade déroulée à la charosette. Ouais, là. La charosette. Voilà. La sauce, voilà. La sauce. Non. Voilà, Khazak.
Voilà. Donc alors, on va tremper. Ça c'est amer, d'accord? Et ça c'est sucré. Donc on doit goûter le mot amer, un peu d'amer. Si dans la vie toujours est tout sucré, on est trop rassasié et on arrive à être en dépression. Il faut des fois un petit peu de piquant. Donc alors il faut goûter un peu le maror. Et on le trempe pour pas que ça soit trop amer. Un peu dans la recette. Kazaït de matzah, de maror, 28 grammes de salade, d'accord, qu'on trempe. Donc 28 grammes, ça suffit pas. Donc qu'est-ce que j'ai fait? J'ai préparé à l'avance dans des sachets, comme on est 7, j'ai préparé 7 petits sachets de salade, comme ça, ou alors on évalue à peu près. Voilà, là c'est à peu près 28 grammes avec ça, ok? Alors on y va, on trempe. Voilà, je trempe. Ok, et je distribue aux autres. Prenez et trempez-vous aussi. Alors maintenant, on va tremper la salade qui est le maror, qui est amer, d'accord? Parce qu'en Égypte, c'était amer. La rosette qui représente le ciment. On a mis un peu de vin, un peu de jus de raisin là-dedans pour que ce soit un peu plus liquide, d'accord? On le trempe. Et maintenant, on va faire la bracha. Parce qu'on a une mitzvah de se rappeler comment c'était dur aussi en Égypte. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher kideshanu b'mizotav v'tzivanu al achilat maror. Exactement. – 28 grammes. Alors, on fait vraiment la différence entre l'amertume et le sucré. Ça fait un bon équilibre. Si on veut boire, on peut boire. Hein. Donc le maror dans la recette, on ne le mange pas à couder. Maintenant, on va faire korer. Korer, c'est le sandwich. Alors, c'est à peu près 28 grammes de matzah. D'accord? Avec, donne-nous la salade. D'accord? Voilà. 28 grammes de matzah. Avec 28 grammes de maror qu'on va tremper encore dans la recette. Et là, on va le manger à côté. Et on va dire juste avant, d'accord, tous ensemble, dites korer. Korer. Korer, c'est le sandwich. Et avant de manger, on va dire Matzah o maror belo beracha zecher hamidash biyaminu yehudak kirei l'shakel shaya kochal yochla bevat achat lekayema shenema amazon yochlu. Kol hakavod mes enfants, kol hakavod. Allez sur le côté gauche et on y va. Ben voilà. Maintenant, c'est quoi? On attaque le repas. Tous ensemble. Shulchan horaire. Shulchan horaire. Bon Hachem. Allez. Envoyez le psouki. Envoyez le robot. Envoyez maintenant un bon plat de viande. Les karban. Razak. Vas-y ma fille. Ça y est, vous avez bien mangé? Hein, c'était bon? Hein? Aïe, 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 On a aïe. tout eu, on a eu la version séparate, Ashkenaz, on est parti de Tunisie, on a atterri au Maroc, on est retourné en Europe de l'Est. Et ben au Hachem, aujourd'hui on est à Jérusalem. Aïe, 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 Shana, Bab, Yerushalayim, si Dieu veut. Oui. Amen. Alors maintenant, on va faire, on va manger la picomane. La picomane, d'accord? Non. Il y en a qui ont l'habitude de manger l'œuf pendant le repas et ils disent Zéré le commande de la Chagiga. Ok? Oui. Il y en a que l'œuf, ils le mangent le midi, le lendemain midi. Alors donnez-moi la picomane. Viens ici, mon petit Yitzhak, viens ici. C'est là. Alors,
Tu as gardé la ficomane, tu es resté jusqu'à la fin? Je t'ai marché moulade. Alors comme tu es resté jusqu'à la fin, tu vas demander à ton papa, il va te faire un cadeau avec papy, d'accord? Qu'est-ce que tu veux que je t'achète? Un ballon? Hein? Un bon ballon? Tu veux des livres, des Mishnayot? Aïe, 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 Kol HaKavod, viens, je t'embrasse, viens, je t'embrasse. Ah, Kol HaKavod, Gibor, toi aussi, Nathan. Nathan aussi, il est réveillé. Tu as dormi toute l'après-midi ou quoi? Et Auria aussi, il est réveillé. Aïe, aïe, Auria, je t'embrasse, c'est mon lâche. Alors, on y va. Alors, il nous reste maintenant, on va manger la ficomane. Après la ficomane, on n'a plus rien de droit de manger. Si on veut rester étudier toute la nuit ou une partie de la nuit, on peut boire un thé peut-être, d'accord? Ou un café. Mais il vaut mieux de rien manger. D'accord? Maintenant, on va manger un kazaïd. Un kazaïd d'aficomane. D'accord? Il y en a qui mangent 2. Nous, on mange 1. Ok? Alors, on y va. Je vais donner. Alors, la ficomane, le mieux, c'est de commencer à le manger avant Chatzot, qui veut dire minuit, dans 1 heure. Hein, dans minuit, des heures zmaniotes. Ça veut dire que c'est des heures spéciales. Alors, des fois, minuit, c'est minuit et demi. C'est marqué dans les calendriers. Des fois, c'est minuit, c'est 11h30. Alors, voilà que c'est la ficomane. La ficomane, mon Hachem. Alors, on va distribuer. La ficomane. Moi, je garde un petit morceau de la ficomane pour la suite. Il faut garder toujours un petit morceau de ficomane à la fin. D'accord. Et y penser surtout. On va prendre un morceau comme ça, avec, ça fera 28 grammes, voilà, prends pour toi. Et voilà, toi, prends pour toi. Voilà. Tiens. Toi aussi, voilà, alors on y va. On y va, tu es prêt? Tu as pas eu ton Rodi. Tiens. Voilà. Alors, et on boit du côté couché, d'accord? Zecher, les korban. Anechal à la sova. En souvenir du korban Pessah qu'on mangeait. Aïe, aïe, je t'abbarre chez nous là. Alors, on a oublié de dire le siman aussi, hein, ça s'appelle Safoun. Nathan, Safoun, ça s'appelle. Dites tous ensemble. Ah non, vous êtes en train de manger, on n'a pas le droit de parler. C'est moi qui vais dire. Safoun. Maintenant, quand on a terminé de manger la matzah, de la ficomane, c'est qu'est-ce qu'on va faire? Birkat Amazon. Barer. D'accord? On y va. On a fait Maïm Acharonim, on se lave un petit peu d'eau de main. Donne-moi un petit peu comme ça. Ok, voilà. Ok. Très bien. Voilà. Le Birkat Amazon, on ne le fait pas coucher, on le fait droit. Bien comme il faut. Alors, tous ensemble, Birkat Amazon. Alors, Chazak ou Baruch. Donc, le Birkat Amazon, on le va faire sur un verre de kidouche. Donc, on va remplir le 3e verre. L'amnatia, Beginol, Bismanchir, Elohim, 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 la date, Barataka, Moragoim, Joadera, Yudura, Elohim, Yudura, Goulam. Ismeru, Verenu, Tizwa, Demi-Jour. Ulobi, Barataka, Yudura, Elohim, Yudura, Goulam. Et Reznana, Yula, Verenu, Elohim, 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 tout Goulam s'arrête. Avachet Adonai, Bechol David. בפי סוד אהבה כל נשמע את ומרבת ומזוהם כזה כל אדם תהילת האדוני דבק דברי כל נשמע שם קודשו לבית אנחנו מרים גדולה מהללויה וידבר אליי זה השולחן השם בני אדוני מיכאל אבלה ונבריר למלכה עלי קדישה שמיים ברשות מלכה עלי קדישה וברשות יום הטבה וברשות ומלאכתה קדישה ברשותכם נברך שאכלנו משלו ברוך שאכלנו משלו טובו חיינו ברוך אתה אדוני
אלוהינו מלך העולם, האל עזן אותנו ואת העולם כולו, וכן חסד ורחמים רבים נותן לכם לכל בשר כי לעולם חסדו ובטובו הגדול תמיד הוא חסר לנו ואל יחזר לנו מזון תמיד לעולם ועד כי הוא עזן ופרס הכל ושולחן ערוך לכל והתקין בחירה מזונו לכל בריאותיו אשר ברא ברחמיו וברוך חזק ופותח את ידיך ומצביע לכל חי רצון ברוך אתה אדוני עזן את הכל נודה לך דרך אדוני אלוהינו שירת על אבותינו ארץ חמדה טובה ורחבה ברית ותורה חיים מזון עד שהוצאתנו מארץ מצרים והודיענו מבית עבדים ועל בריתך שירת אהבתה ובשרנו ועל תורתך שלימדתנו ועל חוקי רזך שומר חיים מזון שאתה זן ומזון ועל הכל אדוני אלוהינו אנחנו מלך ומברכים את שמך כמו וברכת וסבת ובראת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה שלך אשר נתן לך ברוך אתה אדוני על הארץ המזון רחם אדוני אלוהינו עלינו וישמח וירושמך וציון משכן כבודך ויזבח ובחלך ועבודך ודבר הבית וישברך ועל הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו אבינו רנו זוננו פרנסנו כלכלנו אווירנו ארבלנו מהרה מכל צרותינו ונעת צריכנו אדוני אלוהינו לידי מנדון בשר ודם ולא לידי הלוואתם אלא על ידיך מלאה ורחבה והעשירה והבטוחה היא רצון שלא נבוש בעולם הזה ולהיכלל מעולם הבא ומלכות בית דוד בשירת החזירנה לקומה במהרה ימינו סיסי שבת רצף אחר אצלנו אדוני אלוהינו במזותיך ובזאת יום השביעי שבת הגדול והקדוש הזה כי יום גדול וקדוש הוא מלפניך נשבות בו ונדבור בו ונתענג בו כי מצוות חוקי רזונך ואל תצר אב יעקב ביום מנוחתנו והרינו בנחמה ציון במהרה בימינו כי אתה הוא בעל נחמות והגם שאכלנו ושתינו חורמה ביתך הגדול והקדוש לא שכחנו אל תשכחנו עשיו ותצאנו על הקיים מן הגדול וקדוש אתה אלוהינו ואלוה אבותינו יעלה ויעבור ויגיע ויראה וירצה וישמע ויפקד ויזכר זיכרון אבותינו זיכרון ירושלים וירח זיכרון מהשירה בית דוד זיכרון כל מרב ישראל בית ישראל לפניך לבנית לטובה לכן חסד ורחמים וחיים טוב לשלום ביום חג המצות הזה ביום טוב מקרא קודש הזה לרחם עלינו ושענו וזוכנו אדוננו בו לטובה ובקודנו בו לברכה והושיענו בו לחיים טובים בדבר ישועה ורחמים כל זכרוננו ורחמות ורחם עלינו והושיענו כי לך אלינו כי אל מלך חנון ורחום אתה ותבני ירושלים הקודש בבירמנו ברוך אתה אדוני בונה ירושלים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם לעד אלה מלמקנו עתירנו בורינו גואלנו קדוש יעקב רואינו רואי ישראל המלאכתו יעקב שבכל יום הוא היטיב לנו יטיב לנו וגמלנו גומלנו וגמלנו לעד חן חסד ורחמים ורבע וצלח וטוב הרחמן נשתבח כי זה כבודו הרחמן הוא השתבח שמן ברד הרחמן הוא השתבח דודורים הרחמן הוא קרן המולרים הרחמן הוא איפה בדודורים הרחמן הרחמן ייתן שלומנו והרחמן ישלם ברכה וזרע בכל מעט ידינו הרחמן יציע על דרכנו הרחמן הוא ישבור על גלות מהרה ועד דברנו הרחמן הוא ילכנו מהרה לארצנו הרחמן הוא ירפאנו רפואה שמה רפואת הנפש רפואת הגוף הרחמן הוא יפתח לנו את יהודו רחבה הרחמן יתברר כל אחד ואחד ממנו בשמוע גדול כמו שברו אבותינו אברהם יצחק ויעקב בכל מכל כל כן יברך אותנו יחד ברכה שלמה וכן יעזור לנו ברחמים ונאמר אמן הרחמן הוא יפרוס עלינו סוכה שלמה הרחמן הוא יכילנו
Yanchilenu Olam Shekulo Shabbat Umnocha Lechayim. Achamad, ça c'est pour Shabbat. Achamad ou Ilchaelenu Iloyom Shekulo Tov. Achamad ou Ita Torato. Va'avato Belibenu Vetierato Alpanilo Izerita. Liu Kol Maselu Shel Shamayim. Achamad ou Ilchaelenu Vizekenu Kavenu Mot HaMoshiach. ובניין בית המקדש כל דבר, מגדול ישוע על מה כל ועושה חסד, נמשיכו לדוד ולעודריו. כפיר עם רשו ורעב ודורשי אדוני, לא יחזרו כל טוב. נער הייתי, גם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב, וזרעו מבקש לכם כל היום חונים, מה וזרעו לברכה, מה שאכלנו יהיה לשובע, ומה ששתינו יהיה לרפואה, ומה שאותנו יהיה לברכה, כי תרצי ותנבנם יוכלו תראו, כי דבר אדוני ברוכים אתם לאדוני, עושה שמיים וארץ. ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה אדוני מבטחו, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. כל תשעות אזור שם אדוני יקרא, סברי ברנן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך השם. Alors maintenant, on remplit la quatrième coupe, mon cher Kholi. Et maintenant on termine. Et regarde, et Yitzhak ouvre la porte. Voilà. La porte, c'est la porte des Yohan Navi. Là on a rempli aussi le 5e vers, ceux qui veulent, c'est pas obligé. C'est le 5e vers des Yohan Navi. Alors, regarde dehors, mon cher Roya. Regarde les prix que Emer Teshem, ils viennent des Yohan Navi. Ils viennent boire de cette coupe-là. Et il vient nous annoncer la délivrance du peuple d'Israël. Vous voulez la délivrance? Hein? Vous voulez Jérusalem reconstruit? Vous voulez que tous les Juifs soient en Eretz Israël? Oui. Hein? Vous voulez qu'il n'y ait plus de maladie? Oui. Hein? Que tout le monde ait de quoi manger à part ça pour tout le monde? Amen, amen. Et que tous on soit des vrais Juifs. Amen. Entre l'homme et son prochain, et l'homme et Hachem. Hein? Oui ou non, Réa? Oui. Bon, Hachem. Alors on y va. Chez fort, alors maintenant, on va demander Ken. On va terminer le Télim, le Hallel. On termine le Hallel. Chez fort, Hamatecha, El Agoyim, Asher Edaoucha, Vablachot, Hashem Yisrael, Okaou, Kiachal, Et Yaakov, Et Naviou, Et Shamour, chez fort, Hallel, Zavecha, Vacharon, Atecha, Yasigel, Tevdor, Vaveshver, Hashimé Adonai. Ça s'appelle Hallel. Répétez tous ensemble le signe. Hallel. Hallel. לא לנו אדוני, לא לנו קדשך תן כבוד, חסדך למיתך, למה יאמרו הגויים, היינה אלוהים, ואלוהינו המשאבים, כל אשר חפץ עשה, אתה בהם כסל זהב, מעשה ידי אדם, פלאיהם ולא ידברו, עיניים ולא יראו, אוזניים ולא ישמעו, אף להם לא יראו, ידיהם לא ימישו, רגליהם לא יראו, יבוא לא יראו בכולם, כמו ימיהו השם, כל אשר פותח בהם,
ישראל ביתם אדוני, עזרא מגינמו, ביתרו ביתום אדוני, ומגינמו, ירא אדוני ביתום אדוני, עזרא ומגינמו, אדוני יברך בית ישראל, יברך את בית אהרון, יברך אדוני, יקדני מגע גדולים, עליכם ועל בניכם, ברוכים אתם לאדוני, עושה שמיים וארץ, שמיים לאדוני, ארץ אתה לבני אדם, לא הבתים, הללויה, לא קויות תאמר, ונדו נברך יה, ואתה ועד עולם הללויה. אהבתי כי ישמע אדוני את קודך אדוני, גידרנו לי במה יקרא, עפפו ניכם למוות, ומצא אשר נמצאו נמצאו, יגון נמצאו שמע אדוני יקרא, נענה מלתה נפשי חם אדוני וצדיק, ולא היינו מאחל שם פתאי אדוני, לא תגדו יושיע, שובי נפשי לנוחי, חיכי אדוני גם עלי, חיכי חסדה נפשי מוות, את עיני מדמעת, רגלי מדחי, תכפני אדוני בארצות החיים, הבנתי כי אתה בעני עניתי מאוד, אמרתי מחזיק כל האדם כוזב. משיב לאדוני, כל גרורי עלי, כוס ישועות אשא, ובשם אדוני יקרא, נדע אדוני, נדע לכל עמו, יקרא אדוני, רבבת לחסידיו, עד אדוני, כי אני עבדך בן עבדך, פיתחת למוסרי, אסבר זבח תודה, ושם אדוני יקרא, נדע לאדוני, נדע לכל עמו, בחצות בית אדוני, בתוככי ירושלים, הללויה, הללו את אדוני כל גויים שבחו כל העמים, כי יגבה עלינו חסדו לבית אדוני לעולם הללויה, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, מן המצא קראתיה, ענני במחיה, אדוני לי לא יירא, ויעשה לי אדם, אדוני לי בעוזרי, ואני אראה בזוני, טוב לחזות באדוני, לפתוח באדוני, טוב לחזות באדוני, לפתוח בנתיבים, כל גויים שבעבו לי, בשם אדוני כי המילה, שמו לי גם שבעבו לי, בשם אדוני כי המילה, שמו לי כי דבורים, נוח רגש קוצי, בשם אדוני כי המילה, דחו דחית והמתנת לי ליפול, ואדוני עזרני, עוזי וזי מתיה, ואלי ישועה, כל גילה וישועה, צדיקים, ימין אדוני עושה חיים, ימין אדוני רוממה, לא עמוד כי יחיה ואספר מעשיה, יעשו ישראליה, ולמדנו את הנני, פיתחו לי, זה אשר לאדוני, צדיקים יעברו ועוד נרחקים, עודך כי עניתני ותן לי ישועה. אבן עשו הבונים הייתה לראש פינה. אבן עשו הבונים הייתה לראש פינה. מת אדוני היית זאתי לפני והיום עשה
ואת אדוני העת הזאת היא נפלאת בינינו. זה היום עשה אדוני נגילה נגילה ונשברה בו. זה היום עשה אדוני נגילה נגילה ונשברה בו. אנא אדוני יושיענה, אנא אדוני יצליחנה. הושיענה. אנא אדוני שיענה, אנא אדוני שיענה. אנא אדוני יצליחנה, אנא אדוני יצליחנה. אנא אדוני יצליחנה, אנא אדוני יצליחנה. אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה. ברוך הבא בשם אדוני ברוך אדוני, ברוך הבא בשם אדוני ואנו חיים מבית אדוני. אל אדוני ואין לנו אספורק ואדוני רק מזבח אל אדוני ואין לנו יזרוק נודיעת כבוד יזר אליעתה ועודקה אלוהי ירוליקה אליעתה ועודקה אלוהי ירוליקה. הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. הודו לאלוהים כי לעולם חסדו. הודו לאדוני אדונים כי לעולם חסדו. ועושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו. עושה השמיים בתבונה כי לעולם חסדו. ועורקה הארץ על המים כי לעולם חסדו. ועושה הורים גדולים כי לעולם חסדו. השמש לממשלת ביום כי לעולם חסדו. וירח חכמים לשהות בלילה כי לעולם חסדו. מכה מצרים בבחוריהם כי לעולם חסדו. tous ensemble. ישראל מתוכה כי לעולם חסדו. ביד חזקה ובזרוע נטויה כי לעולם חסדו. וגוזר ים סוף לגזרים כי לעולם חסדו. והעביר ישראל בתוכו כי לעולם חסדו. ונהיה פרעה לכלו בים סוף כי לעולם חסדו. אור יצחק. כי לעולם חסדו. ומכה מלאכים גדולים כי לעולם חסדו. ויהרוג מלאכים אדירים כי לעולם חסדו. מלך האמורי, כי לעולם חסדו. דוד מלך הבשן, כי לעולם חסדו. נתן לנחלה, כי לעולם חסדו. ישראל עבדו, כי לעולם חסדו. זכו, לנו, כי לעולם חסדו יצחק. ויפקדו מצרינו, כי לעולם חסדו. נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים. Qui לעולם חסדו. Alors maintenant, on va chanter Nishmat. On arrive à la fin, mes enfants. Ça y est, encore 5 minutes. Nishmat. Alors, on remercie Dieu pour tout ce qu'il nous a donné. Il nous a donné des mains, il nous a donné des yeux, il nous a tout donné. Combien on peut le remercier? Même si on pourrait jusqu'à demain, ça ne suffira pas. Alors, Nishmat kolcha, tevarer et shimcha, Adonai Eloheinu, ברוח כל מסע, תפארנו תרומם, זכר מלכנו תמיד, מן העולם ועד העולם, אתה יולדך, אין לנו מלך גואל משיח, מודה ומציל, מודה ומרחם, וכל צרה וצוקה, אין לנו מלך, עוזר וסובב, אלא אתה, אלוהי הראשונים, האחרונים, ובקומיות, אדון כל הדודות, המעולה בחודרות, המדייק לעמוד בחסד בריאות, בריאותן ברחמים, ואדוני נאמת, לא ינום ולא ישן, המעורר ישנים, והמקראים, וחיי מתים, ורופא חולים וחריבים, וזוקם כאב רופאים, המסעיר ילמים, נפל הענמים, ולחיים עדך, על המורדים, ונופל שירה קיים, שנורינה כמה גלה, סביבתנו שבח מוכר יגיע, ונאמר שירות כשבח, ועדנו בו שדה שם ורגלנו קלות כאיילות. אין אנחנו מספיקים, מאלף אלפי אלפים, עוד מאוד ביום, בספר שפתם ליום לפנים, ממצרים גאלתנו, אדוני אלוהינו, ותבנים בניתנו, ואחרתנו סבנו אותנו, וחרב צבאנו אותנו חיים רעים ורבים דינתנו. עדינה עזרנו רחמך, ולא עזבנו חסדיך, שדאגת בנו, רוח שמה שנפלת באבנו ואלשון, אשר שמת בפינו, עיניהם יודו וירחו וישכחו, וישכחו מלכנו תמיד. כל ברך חד שבח, אולי לך תסבח, כל ברך חתיכה,
כל קומה לפניך תשתחווה, והלבבות תיראוך, בקרב כל הירדמו שמך כדבר שנאמר, קל עצמתי תאמרנה לאדוני מחמוך, הצילני חזק מצילני. Non, on commence du début, on chante à partir de là. Matzilani mechazak mimeno ve'ani ve'eliot migozlo Shabbat adim ata tishma zakat adat takshib v'toshia Chator alenu tzadikim Adonai Laisharim lavatina Bevi Sharim Yitromam Osite tzadikim titbarach ובשור חסידים תתקדש וקרב קדושים תתעלל ומקלות לרבות בעם ישראל לשבח לאדון נצח את יושב שבות וישב לך משך ובכן ישתבח שמך לעד מלכנו האל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ כי לך נעל לאלוהינו ולאלוהי אבותינו לעולם ועד יעללוך שלחו יפרות של כבודך ולך טוב להודות ושמך נעים לזמר ומעולם ולמה תהל ברוך אתה ברוך אתה אדוני מלך בעולם ותשבחות. ברוך השם. là maintenant on fait la dernière bracha rona. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam ala gifen v'apre gifen v'atenu v'tasane v'alech etzchem datu v'chava sheratita milchata lavotenu lechol miberia v'zboah v'tuvachem Adonai Eloheinu aleinu v'yisrabach v'yirushua al Zion mishkan gulach v'zbara v'chalach ובני ירושלים עיר הקודש במירב ידעו ועלינו לתוכה ושמחנו ממנה ולבררנו לשום את ההוראה ושמחנו עושה ועזוב יום שבת הזה ושמנו ביום אשר חג המצות הזה ביום טוב מקרא קודש הזה כי אתה טוב בשביל הכל ונודה לך אדוני אלוהינו על הארץ ועל הפרי הגפן ברוך אתה אדוני על הארץ ועל הפרי הגפן. Maintenant c'est Nirtsa. Ça veut dire quoi? Que Hachem il a accepté notre prière. Les Shana Abba Birushalayim, Shana Abba Birushalayim Alléluia. Les Shana Abba Birushalayim, Shana Abba Birushalayim Alléluia. Maintenant on va chanter Khan Gadia. Khan Gadia, c'est le chant. Ah, quel chant! Le chant du chevreau, d'accord? Que mon père a acheté pour 2 sous. Chad Gadia, Echad Gadia, des Abinaba, Betrezozé, Echad Gadia, Chad Gadia, Beata Shulra, Beachla Gadia, des Abinaba, Betrezozé, Chad Gadia, Chad Gadia, Beata Kalba, Beata Shulra, Beachla Gadia, des Abinaba, Betrezozé, Betrezozé, Gadia, Kalba, des Nacha, des Shura, des Achra, des Gadia, des Abinaba, des Zozé, des Gadia, Gadia, des Atanoura, des Koudra, des Kalba, des Abinaba, des Zozé. Il est venu le feu, il a brûlé le bâton, il a frappé le chien, qui a mordu le chat et qui a mangé l'agneau que mon père il a acheté pour 2 sous
pour 2 sous. Viata Maya, Vichaba les Noura, des Arabes les Koutra, des Ika les Kalba, des Nacha les Choulra, des Akra les Gadia, des Abinaba, Bétrézouzé. Il est venu l'eau, il a éteint le feu, qui a frappé le bâton, qui a brûlé le bâton, qui a frappé le chien, qui a mordu le chat, qui a mangé l'agneau, que mon père il a vendu pour 2 sous, pour 2 sous. Radgadia, Veata Toura, des Chata les Maya, des Chaba les Noura, des Arabes les Koutra, des Ika les Kalba, des Nacha les Choulra, des Akra les Gadia, des Abinaba, des Trézouzé. Radgadia, Radgadia, il est venu le bœuf qui a bu l'eau, qui a éteint le feu, qui a brûlé le bâton, qui a frappé le chien, qui a mordu le chat, qui a mangé l'agneau que mon père il a acheté pour 2 sous. Radgadia, Viata Shochet, des Chakra des Toura, des Chata les Maya, des Chaba les Noura, des Arabes les Koutra, des Ika les Kalma, des Nacha les Choulra, des Akra les Gadia, des Abinaba, des Trézouzé. Trézouzé, Radgadia, Radgadia. Il est venu le Shochet, là, celui qui tue les bêtes. Il a fait la shrita, il a égorgé le bœuf, qui a bu l'eau, qui a éteint le feu, qui a brûlé le bâton, qui a frappé le chien, qui a mordu le chat, qui a mangé l'agneau, que mon père a acheté pour 2 sous. Il est venu l'ange de la mort. Vishachal des Shochet, Vishachal qui a tué le Shochet, Vishachal des Toura, Vishachal les Maya, des Chava les Noura, des Arabes les Koutra, des Ika les Kalba, des Nacha les Choulra, des Ika les Gadia, des Abinaba, des Trézouzé, Radgadia, tous ensemble. Vata Kadosh Baruch Hu, Vishachal des Malarabavet, Vishachal des Shochet, Vishachal des Toura, Vishachal les Maya, des Chava les Noura, des Arabes les Koutra, des Ika les Kalba, des Nacha les Choulra, des Akra les Gadia, des Abinaba, des Trézouzé, Radgadia, il est venu à Kodesh Dieu, il a tué l'ange de la mort, et l'ange de la mort il a tué le Shochet, et le Shochet, celui qui a tué, il a égorgé le bœuf, et le bœuf il a bu l'eau, et l'eau elle a éteint le feu, et le feu il a brûlé le bâton, et le bâton il a tué, il a frappé le chien, et le chien il a mordu le chat. Il a mordu le chat, et le chat il a mangé l'agneau, et l'agneau il a été acheté pour mon père, 2 zouz et 2 zouz. Radgadia, un 9 et 9. Un bœuf, un agneau. Alors maintenant on a terminé. Il y en a qui disent Echat Inodea, qui chantent. Il y en a qui savent Shirachirim. On va dire juste la première trope de Echad de Edouard. Echad on va dire juste le premier. Echad Miodea, tous ensemble. Echad Miodea, un seul. C'est quoi? Echad Elokeinu, Dieu c'est Dieu qui est au ciel et sur la terre. Deux c'est quoi 2? Shnaim, Miodea, Shnaim. Moi je sais qui c'est Dieu. Shnaim, c'est les 2 tables de la loi. Echad Eloheinu, Eloheinu, Shebashamai Ubaret, Shalosh, Miodea, c'est quoi 3? C'est 3, c'est 3 nos ancêtres, Abraham, Isaac, Jacob. Shavot, Shkeno, Rotavrit, Echad Eloheinu, Bon, on y va à 13, on va directement à 13. Shloshesar, Miodea, Shloshesar, Aniodea, Sar Madaya, Sheazar, Shivdaya, Hadasar, Korvaya, Asara, Dibraya, Tisha, Yerededa, Shemona, Mila, Shiva Yereshabta, Shisha Sidre Mishnah, Chamisha Moshe Torah, Arba'a Imaot, Shosha, Shenu, Chot, et un seul c'est Dieu. Allez mes enfants, on voulait qu'on fasse un peu de Dvar Torah sur Pessah, et comme ça on s'endort sur la table, d'accord? On va pas directement dormir. Merci beaucoup. Passez de bonnes fêtes. Bracha ve'atzlacha. Que Dieu vous bénisse.
et qui nous libère à nous tous. Et qui guérisse tous les malades. Amen. Qui marie tous les célibataires. Amen. Et qui donne à manger à tous ceux qui n'ont pas à manger. Amen. Et qui donne la sagesse à ceux qui n'ont pas la sagesse. Amen. Et qui donne la Torah à tous les pays d'Israël. Amen. Bientôt à Jérusalem. Amen. Beshana Rabba.